"B-boy may turok ba yan si Saj? Ang dami sa kanya umiiyak sa streets." Sabi ko, "Di malakas lang talaga yan." Sabi niya, "Ay weh, grabe kasi." Gumaganon siya, gago. Huwag namang garapal, sabi kay Saj. Sabihin mo, ano yung garapal, boss? Saj, pang-intro mo yan, Saj, kapag humingi ng POV, Saj. Boss, wag Kapag naman naubos mo garapal, yan. boss. Huwag naman daw garapal, gago. Uy, sa gago. Patay. Patay ka? Downon ka na? Hindi, gago. Down 1 na rin ako. Down 1. Nice. Down 2, gago. Down 2, Saj, gago. Nice one. Nakalabas, gago. Oy, pokey ng ina. Gago, pinatukan ako! Ongoing na! Pinasok kayo, gago. Down 2. Patay. Sige, putukan nyo lahat, putukan nyo. Pinang ina nyo ha. Pagay mo muna. Sige, putukan nyo. Patay. Ano yan? Ulit nyo, Walo, sige, puso, pasok! walo. Pasok! Siyam. Sige, ito na ako. Oh. Sampo yan, Ina sampo. nyo, ubus kayo sa MVP, putang ina nyo. Or 11. Patay. 12. Oo, patay. 12 yan na 12. Tangina nyo, titilok nyo ha. Ubus Down 7. Down 7 kayo. Ganda. Down. Hindi nakabuo. Gago! Tangina, sarap bumili ng normal Down PI ng combat PI. Down May si Luis. Si B-boy na lang. Down Ayun 3. na, wala na. Down. Ayan, sige. Patay ako, gago. Tangin. Down 3. Down 3. Down 2. Anita Max win. Anita Max win. Down 2. Putang ina. Oh. Ah. Pre, nandito nga ako. Meron, gago. Down. Down. Dalawa. Down. Down. Kasing gulong mo eh. Nagigewang eh. Napo kung gusto niya pa makabo. Sino yung nag-usap mo, pre? Tang ina mo, Baka B-boy. madam. Down 1. Tang ina mo. Lugi ako, gago. Naka-AP lang ako. Down 3. Down 3, down 3. Ano pang kalaban niyo dyan? Anita Max win. Na lang ba?
Pulis na lang, no? Anita Max win. Low? Down 3. Down 4. Down 1. Ilan pa kaya to? Down 2. Hindi pa. Grabe tutok, pre. Ulo, pre. Ulo sa akin, pre. Tatamaan ka. Ulo sa akin, pre. Buhay pa ako. Down Anita 2. Max win. Sa taas, ah. Tatlo yan, Down Saj. 1. Anita Max win. Down 1. Down 1. Down 1. Nice one. Meron pa. Dalawa yan. Dalawan. Down 2. Nice one. Anita Max Isa pa. Down 1. Anita Max win. Down